sprudlande video. Och lämna en like och lämna ett prenumeration. Och slå på den klockan och skriv en kommentar. Så kan du gissa vad det här när spelet heter. För vi ska söra det spelet idag. Men det kommer inte bli så mycket bra. För att kolla här uppe. Det är länge att spela in. Så. Vi hoppar in. Och så ska vi se här. Inte jag. Do you want to play hide and seek? Jag vet om det här är lite buggigt, luggigt. För att när jag råkar se som du. Vad jag heter du när du verkligen heter? I see you. Det är jättekomt. Alltså, ni kanske ser. Jag rör mig med mina kontroller. Jag kör faktiskt på... Aj. Do you want to play hide and seek? Men man ska också se. Jag hittar oss. I see you. Se i skåp och så kan man... Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? Vi måste komma längre. I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Nowhere. Say nowhere. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? Hehehehe.
I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Bunny. Jag vill testa på min kamera. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Come on, hola, come on, baser, come on. Men alltså, kom sen rätt. I'm a call a baser, call a dun a tomten car. I'm a Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. No boy. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. So young, beautiful. All the karma, peace, I come. Also, same, okay. Do you want to play hide and seek? I see you. Thank you.
Do you want to play hide and seek? Grandpa is mad. I see that. I see you. Play hide and seek. Annars kunde du förklara mindre. Sen så klarar vi det. Inte sen så blir det. Kolla, här är de fina. I see you. Granny är skit. Den här är munnen. Do you want to play hide and seek? I see want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? I see you. Do you want to play hide and seek? Oh, take one! Take one, come on, Nipa. Do you want to play? Hold on, Nipa. I see you! Did you hear that? I still want to play. Do you want to play now? Like och kommentera om ni gissar vad det här spelet heter. Do you want to play hide and seek? Under kanalen finns att köpa och min mars. Den, det finns muggar, tröjor, köpklar, bandana och allting. Hejdå! I see you!